chipanda chetu chakwe yemina mukalenga ujisanyisha letu pamwa mbombu ni mbombu ya bantu nyoye imitulazayo Nzambi tatu muluma mwifa chikondo chacha paka ya mosa kumukuna julu kunzuluka nyiwewe wakamweka chikondo echi utuleja mpala wa masiyawa Nzambi tatu Nzambi wanye weyo Muni ngubikila muki munyakala ngubikila Nzambi wanyo Milombu yani Nzambi kana ikusamina kwa kumoya nyo Ujimuka buri mukwata bya munda Nzambi wanye Uri musambi wabakeyi musambi wabachoka Nzambi Wanganyi wanyi kunga pika leki ngujo wa Nzambi wa mwembe Nzambi mumanya kalenga mumanye Nzambi mukumanya wewa Nzambi mutumanya bonso Patuli basomba mwabeu Nzambi mumanya Patuli batula mwiki Wait. Patuli basomba mwabeu Nzambi mumanya Patuli batula mwikiliza Nzambi mumanya Pawudi ulala nizalapu Nzambi mumanye Pawudi ulajile chilunga Nzambi mumanyaka Chilobe Echipa Nzambi Chilobu kwa nganyi wanye kungaya Nzambi Bureau de la prospérité chez Papa Edi, Papa Demlou, persévérer à soutenir les œuvres de Dieu. Wakadi songo lumumu kwabu, musomba kwa masebenda, byakuja kumbelwa kwabu, byakulota kumbelwa, menji mukalasa nao, kadi waku mufuchila kalasa, kayimwa kumweka bana betu Nzambi kumumanya ye. Bija bilala bimansha, bisagi bishala bela kujala, babu songa luma uye mulwenduka, wala dinayi. Songa lume uye mulwenduye, wala dinayi. Kayimu gaja kwa eji chondo, wala dinayi. Mwano mwina wapambi jeu, anu bavula bamupesha, kabayi bavula bamupesha, songa luma wasusu kukana. Menji mukalasa nao, kadi waku mufuchila kalasa, kayimu akumweka bana betu Nzambi kumumanya ye. Mwina songa lumeu, mushala depite. Moi c'est Madame Rose Boukassa. Je suis la représentante des femmes ladies de Kasaï, de Manchester. Je suis leur, comme on peut dire en Chiluba, Ndime Swabwa, Mbujimai. Donc je suis leur représentante de Mbujimai. Donc toutes les femmes vous saluent du monde entier. Elles vous saluent, elles ne vous ont jamais oublié. Elles sont là en train de penser comment est-ce qu'elles peuvent soutenir notre région. Avant de commencer ailleurs, il faudrait d'abord commencer chez soi. Comme on a toujours dit, il faut balayer d'abord dans sa propre maison. Alors elles ont pensé à envoyer quelque chose, même si c'est petit, mais c'est l'intention qui compte. Donc elles vous aiment beaucoup, elles vous ont salué, elles vous aiment énormément. Et prions que cette action ne puisse pas se limiter là, que ça continue et pour faire de grandes choses encore dans les futurs. Je vous remercie. En tout cas, merci beaucoup, Maman Rose. Ok. Merci. Ils sont beaux.
ukaumu mwana umunyemaka uba umukengesha ukaumuchina mwakumwela moyeye chilobeye kashipa migenjiwa chilobe ichiba migenjiwa azambiwe migenji yose dibena muchota chaji chakulonga kalasa chakuwata wale udimwa kusomba kulubanza ni mwana wanshi ya kumbela kum kaita twenda to mwambuyi kaima mwenda to ani uitilize mwaneu mumwena muri muwebato itilize mwanau mumwana wa munda mweba kedige swaji kenga jenda na ishelu tatu lenda padi musomba kumbelu kweba zambyanyi mumanyenyi zambi udi wambani sigi yako mutu kwenda na ishelu magalwe na mwakumbu panyi zambi chimu manyeka somba nenda bimpa muwe shamaye chiesta chabi jamabana mupesha na chikashipa migenji jibakwele na muchota cheba wakulela bwala wewe kwa mula mwana kanzambi wanyi chinyi mugenza na chinga nyimema kanzambi wanyo chinyi mugenza na chinga nyimambo kanzambi wani chinyi mugenza na chinga nyimema kanzambi wanyo chinyi mugenza na chinga nyi bana ba mukeneba bashadi baigabeba badi bakwamwila mayo anu bobi na bana moyi mukola kayewu ubasubisha ni malongo mikusi ya mwana ya tumfika bakusubila naye kuine dinanga mamu ubafika ni mafuta mamu kuine dinanga mamu munzambi juyi la chinganyo beba kubaji wakajam bobu kubaji ukengesha baji upala bya kujamamu anu bobi na bana yabenga tatu abu kumanya kadi tatu abu wakujulu Yesu akunazaleta zambyani mumanye bobi na bana bamamu niba kushika bana baji ukengesha ba niba kujila chilamba bana baji ukengesha bamamu niba kushika bakuteka Mungu shimaye anu bobi na bana ba mugashi wa mwane bawu uju mukengesha la chinganyo mugashi wa mwane bawu krimu igawe bato ujupa moyine mamu wani basala beba ujupa moyine beba bana bajukuma baka ujukwenda china masinya wawu kimuiga webato uju somba nenda kumesa kimuiga webato jasalera wende upesha nenda. Voilà, c'est tout ce que nous avons pu amener. Les ladies kassayennes de UK, de Manchester, ont vraiment pensé à vous. Voilà ce qu'elles vous ont renvoyé par notre canal, parce que nous sommes prêts ici. D'abord, Maman Rose, nous représenter l'association. Oui, Ladies Kasai, oui, mon Kasai, disons, oui. En plus, il y a la coque de Choloé, tu es moins bouillé, voilà Choleo, qui me l'a bembanga, Maluenda, Quendo Kivana Benda, parce que tu l'as bouni. J'ai la Kabjivan et Betukumatunga, Ababenda, Baji Belemesh, ni Belemesh, Bokomblisha, Banababon, Badimukasai, merci à bouni. Boalo. Bani basanga mafuta amwene ki bya kuja bintu bishilishilana ni bwa bebe bwa mabele tota asamba ku samshamuto wi angwanju mwana chintu echi gisanga ntimpita chimjiji anje atampanga mwa kula kali ngisanga jabunyi mujina ja bana bonso bani batuna bintu ebi mujina ja ba maswa bine ba batangina bana ba tutunele merci wa bunyi kalenga wa mujulu atamba kubabenesha chikondo cha pandemi bulo bujimo butema mujulu memwana bena moyo wakalolo bensi benzechi nzambi wa mujulu atamba kubabenesha bya bunyi orphelinat betubana fille Oui.
Vous avez combien d'enfants ici et quel âge et de quel âge? Bon, nous avons 120 quelques. Donc au-delà même, parce au-delà que de 100. Je ne sais pas où c'est au-delà de 100. Je ne sais pas donner le nombre exact. Chaque jour, les enfants, on amène. Mais des aujourd'hui, enfants. vous ne pouvez pas dire, vous êtes à Bon, comme elles sont maintenant, ils sont au nombre de 95. 95. Oui, parce que les autres sont restés. Vous habitez seulement ici? Nous ne sommes pas ici. Il y a encore notre maison quelque part ici. Les Kasai Ladies de Manchester, que notre Dieu vous assiste encore pour que vous puissiez faire de grandes choses pour les enfants. Je sais que c'est difficile partout, mais comme vous avez pensé vraiment que Dieu puisse vous assister encore davantage. Je dis merci et à la prochaine. Kanzambi wanyo chinyi mugenza na chinganyi mambo Kanzambi wani chinyi mugenza na chinganyi mema Kanzambi wanyo chinyi mugenza na chinganyi Bana ba mukeneba bashari bayiga beba Badi bakwambwila mayo anu bobi na bana Moyi mugola kayewu ubasubisha ni malongo Mikusi ya mwana ya tumfika bakusubila naye Kuine dinanga mamu, ubafika ni mafuta mamu. Kuine dinanga mamu, munzambi juyi na chinganyo. Beba kubaji wakasham, bobu kubaji ukengesha. Baji upala bya kuja mamu, anu bobi na banaba. Yabenga tatu abu kumanya, kadi tatu abu wakujulu. Yesu akunazaleta, zambia ni mumanye. Chena mumfado? Wetwao, jina jani Frank Chola. Ndi mufuatu di wakalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasai ndi mwenza tudiombetu mutuipa chiletu kuzanji kanyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba umanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tudiombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province udi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubitu fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitemene mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kaji badi mu province ewu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwa byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongu kibwalukai bena Kasai mba mwangala